Aqyarda sirenalar çaldı, Keriç köpürinde ise naqliyat qapatıldı. Qırımnıñ monitoring gruppaları roket telükesi aqta haber berdi. Sanki dersiñ eki Storm Shadow C roketini Qırımnıñ şimaliy qısmına fırlatqanlar. Amma degenlerine köre, sanki dersiñ episi roketlerni Qırımnıñ yalılarından 40 kilometr uzaqlıqta yoq etkenler. Bundan da ğayrı, patlamalar Kefe taraflarında eşitilgeni bildirildi. Amma ne işğalci akimiyet, ne de Ukraina Silâlı quvetleri bunı tasdıqlamadılar. Türkiye temsilcileri Qırım mabüsleriniñ azat etilmesi içün muzakereler alıp bara. Bunıñ içün Ukraina ve qırımtatar halqınıñ bir çoq ricaları mevcut. Bu aqta Qırım haber ajansına Türk insan aqları boyunca ombudsmen Şeref Malkoç tarif etti. Degenine köre, rus apishanelerinde qırımtatar siyasiy mabüslerini ziyaret etmek niyeti bar. Rusya tarafından olumlu bir cevap alalım. Для початку треба отримати позитивну відповідь від Росії. І щойно це станеться, ми будемо обговорювати подробиці з російським уповноваженим з прав людини. Тому що коли ми їхали до України, ми мали плани і узгодили низку питань з українським омбудсменом, тому що це не тема, яку ми можемо вирішити самотужки. Malkoç tarif etkenine köre, mart ayında Ukrainanı ziyaret etkeni vaqıt esir tüşken rus arbiyleriniñ taburlarını da ziyaret etti. Qayd etkenine köre, olarnı apishaneniñ yahşı şaraitlerinde tutalar. Rusiyege nevbetteki ziyareti vaqtında Ukrainanıñ esir tüşken askerlerini ziyaret etmege vade ete. Şeref Malkoç Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğannıñ degeni kibi, tezden Rusiye-Ukraina arasında muzakereler başlatılması kerekligini aytıp keçti. Türkiyeniñ Ukraina içün adaletli bir barışıq istegenini bildirdi. Rus duşmanınen küreşip elâk olğan Qırım askerleriniñ ikâyelerinen paylaşmağa Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligi teklif ete. Bunı Qaramanlar anısına hatıra platformasında yapmağa mümkün. Mektüpni ekranlarıñızda körgen QR-kod vastasınen toldura bilesiñiz. Qırımda doğıp Ukraina içün çatışmalarda elâk olğan qırımlı aqqında tarif etkeniñiz vaqıt mıtlaq adını ve soyadını, ordu çeşiti ya da taburını yazıñız. Bir qaç cümlenen qaraman aqqında tarif etip, fotoresimini qoyuñız. Bu, rus işğalcilerinden Vatannı qurtarmaq içün mucadele etken er bir qaraman aqqında hatıra saqlamağa yardım etecektir.